Te ju ju bekkunore, haja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche indi ekka ringiso sero hittedi. Te muiyo ringis hai ecchong, sangadik gurinei gorom, benne ekkana awa soler hintu. Te ecche video bo tomare ekkan update dibar ai. Tumi jodo ringis hai ago bol gan hokke ebak, Changma gan hokke ebak. Yes, I am talking about Rini Sana, se ganno bisoy. Te ecche mui Changma hodadi hom aro Hindi di hom, karon onyo jadiyo agon. So guys, आज मैं अपडेट देने वाला हूँ आपको एक चकमा म्यूजिक वीडियो, जिसमें गाना तो चकमा है, but singer FM Bru है और जो एक्टर एक्ट्रेस है, खुद वो सिंगर भी है, एक्टर भी है, as well as actress जो है रेशमा देवबर्मा। यानी जो कास्टिंग है वो रियांग कम्युनिटी से है और गाना जो है फुली चकमा गाना है। तो काफ़ी अच्छा कोलैबोरेशन है और ये इंटरेस्टिंग है। Producer bo more hoyede ei ganno age bile podang tangera oye, July majo 30 tarikh release obar elo, icche do July majo 30 tarikh, hintu icche no obo, ibe obode mane ekka problem elo hinitte August majo 2 tarikhot gurine binye. Time an hintu fix nei, binye. Te iyan mui hongotte mo nijottun no hongor, jiune nahi mane video baneyon producer tara loi contact gurine ei hoboran mui tomaidu di dongotte. By chance jani hissu problem oi, technical problem oi, jeman ki internet no thelo, current no thelo, ekkuno joro din siguri upload guri no parlo, sekkene olode different case, tomare jana obo. But right now iyane plan je August majo 2 tarigot, matlab binye, time an ebo fix nei, hintu binye mane release gora obo ganno, Rini Sana ganno. जो भाई बहन मेरे दोस्त है, जिसको चकमा भाषा पता नहीं है, उनको मैं बता दूं, ये रीनी सना जो ये गाना है, ये अगस्त महीने में 2 तारीख को सुबह में रिलीज होगा। टाइम फिक्स नहीं है, लेकिन मॉर्निंग टाइम में ये रिलीज होगा। जबकि पहले ये बताया गया था कि 30 जुलाई को रिलीज होगा, बट कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से ये अभी 2 तारीख, अगस्त 2 तारीख के सुबह में ये रिलीज होगा। तो I hope आप लोग को ये गाना जरूर पसंद आएंगे, सो जरूर सपोर्ट कीजिए, क्योंकि ये कोलैबोरेशन गाना है। एक singer, male singer यानी FM Bru और जो कास्टिंग है पूरा FM Bru and Reshma Debbarma, रेशमा देवबर्मा, वो दोनों की पहला चकमा गाना में है, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। वो लोग फुल कोशिश किया कि ये गाना को हिट करने के लिए, ठीक है ना। तो I hope कि आप लोग को पसंद आएगा ये गाना। ऑडियो तो मैंने सुना है, बहुत अच्छा लगा मुझे। एंड अभी मुझे बस वीडियोग्राफी देखना है। Te Rini Sana gano teaser an do tumi dekko, mane 80,000 views jiye oi, sangadik gurine dole soler. Teaser ekkan 80,000 views jana mane not a joke, bohut dangor hoda, dangor achievement. Te teaser ani dur je jon ganoyo dol obo. Te tumi ekkana pabor bola Chakma ganot hit thibire. Siyan tumi ekka mane monan ekka dangor hoda, broad sense jai. Tumi ole bai paro Chakma ganot hi Chakma nei nahi, mile boro nei nahi thibire gana. Chakma do agon, obedor agon, mane diya agon, guriya agon. Hintu okte okte ekkena collaboration gorle dol odi ai, new idea. Jemen boi hoba hoba toba toba gannot sidu dila tumi milebo mane Riyang mile, esi kore morotto Chakma ba ganno puro Chakma. Te iyano dol obo, te iyo ganno olode mile singer bo olode Dangubi Dimpi di Chakma, tar poredi morotto olode FM Bru, FM Bru te hono iye noi, te dangor YouTuber, successful YouTuber, 96,000 tar ekko nije channel age, te nije vlogging gore, gan gai, te nije acting gore. Te ei ganot do te acting gocche FM Bru. Te Reshma Debbarma taro first time te Chakma ganot te acting gorer. FM Bru first time Chakma ganot te acting gorer. Te tara hamakkai gurinei sebakke je Chakma jat tara bejjot no jak, tara mane dol performance guribak. Te sikkuri jani ganno dol ole man je amar nang, amar Chakma ganot mane iye oloi bek collaboration gora pore do. Poredi mui tomare ikko video banei di dim, hi ei bishoye hikkuri hi oi. Karon jedokkani music age, bek music ani ami Tibirettune loi pei mane maximum. Chakma music composer hub hom, judi agono hub hom. Te maximum jidukkun gan se ami suni dol peri sun bek bak mane Tibire music. Te sonotte ami collaboration do je guri pei, tumi sonotte san noi, hintu ni pijum no hoccho, dole guri gano support goccho. Ajol content an tumi sebade, karon music has no language, hono bhasha nei. Ami onek jinis no buji, hintu je mane sade gom lage de ai. Te aja gorong tumi ei ganno mane support guriba, support goccho, nijo Chakma gan. Te ei aro mo channel lo ekka support guri do, karon ibe sigon channel. Tumi dibe channel-ottun 100% confirm news peba. Ekko olode Elena Production, ar ekko DC Music. Aro onyo channel ole mui hoi dim. Bad bagi do dusra channel-ottun tumi judo judo video-r update peba. Siyanne mui hobar no jem, mui hobor no pang, mui hobar no pang. Hintu ei dibe channel-ottun mui tomare hobor di parim. Te mui Bizu video upload gocchong, sigun ekkana support goccho ekka siyo oi, live performance tumi siyan no soro parapang, ekkana siyo tumi je Arunachal Bizu Melat video upload gocchong, sigun ekka se pariba oi. दोस्तों, ये music video release होगा DC music channel पे। मैं link description में दे दिया हूँ, आप लोग उधर से जाके क्लिक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेने का। Aro jine jine hobor no pan, ei gano release obode DC Music channel-ot, se link-an mui description-ot dim, jine je tumi seba oi. Tar pore Dimpi Chakma, tar biography ei channel-ot upload gocche age, tumi se pariba. Tomattun hujoli ei videography ekka siyo, tar biography, jibe nahi Rini Sana ganno giye, ei mile singer bo Dimpi di. Dimpy Chakma जो lead female singer है इस गाने का, उसका बायोग्राफी का वीडियो इस चैनल में अपलोड है, प्लीज़ आप लोग जाके उसको भी सपोर्ट कीजिए, देख लीजिए। तो उम्मीद है आप लोग को ये अपडेट पसंद आया होगा। अगर आया है तो इस चैनल को भी थोड़ा सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट कर दीजिए। Aja gorong tomar ei video bo gom lagge bol, judi gom lage de oi sale ekkena ole subscribe guri do. Ju ju bekkunore, gome thakko.